kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusangamo ni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukori ubuya asaba kuri imbere mu babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cingare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotorera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero ejubwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema. Onchumuri kono chara gire chinze sato chia bono botukenga kene go kwaligania SMS ya mangana majanya roko manigati yari to abere to kwaligania kurose mambia yale ngentambe ka chinze chika bono chia bono margo bali tukaligania Jumamosi unabotambe eke ombo Jumamosi na manga to kwaliganda se to koliyalero eka to chiko twara bwatani anemono sense melia IGMS to yeke ombo nekaro chara great de camera ngebere chinze sato chia bono obotuko starikini komine mu mutinyo gatano omwaka bono bwechiribu na merongevere nene na manga bereka okorekana ayubono asari bongo chiko sansamuranira ase margoba yabono tumanyebuna abereka gwateka asari tukeriga aliyalero liya Jumamosi nyirabona ase margoba yabono butabuna butambe ndo chiko barabagena ase studio abuto chiko sangaba na borobo asari botera kumurekera mange na kumurekera igoro ya mangana siasa bigoto murekere mono igoro yekemerye chae nabo igona mangana lingetobole memo ncho murekera na kisiasa ya soire asensemeria yobole nyirabona aba director ambachiko chorwango igan chikurantire bosega soko nyargo choraba director bechi chae ase homo ncho murekera chiko twaragati yo mo director oso yokolige kerge kyo aiga soro kongoro kusiyasema ese yeke umbo aseri toko lyalero engineer Kennedy nengo kwano mwacho muligerelia otoje kusanganero umanyiri bunani gale nchirago cha iga sebirotere tambeka ke studio toje sanga so bwa muri tukeliga bono lya Jumamosi ngasa mananda manga na kumanyibuna omwana naro yo moto grechinse mo chimba si umuntu ye gatobeka na bunani gasire nchira igale ngokogenda magombo igatobeka ne basira na mamumu abo kinsemo chirichi abo songo mono yo igatokira se wodi ya nyako mwacho muligerelia ngati yalingo chikukumanya se margoba yabono ekandoto kusanga amo na yagendra kutobwatu ko tena semeli mtandao semeli ya Facebook na bogoto na buna Ndizi TV News Digital na bagen semeli ya YouTube na bogoto na buna Ndizi TV News to base ko bakotobwatu na butambo ko tena se website yeto una www.ndiztv.net onyara ko nyara yo mone anda mangeto yekamanyira ko semeli studio nyira bono lito ko bwatera na hera go tena sumo no bimanyiri higa ko kwa Lydia Mose ekero klipetu na mo keira connect with chamu no chawikira senchira yo wikira
Mwachumuli toko cha kanaro poti toko rogoto ikira ase maragoba yabono umwana ngobwate miyake 5 nebere igobona tokire chinsemo chimbasi yo kutoka se ward ya Nyakoi Bonketo ya South imeje county ya Kisii. Umwana uyo ni gagotebekana buna ni gabaka osekole ngano umwana uyo asenkwana yaye ni gagoteba ni gobasire na mamumu abo na ni gobale kuronsemo ya Kijauri. Mwana ni gagoteba buna ni gobabero amenyete asaba kombo ensemo ya Kijauri na ni gobale kugenda so magombo ijubono igotoka se county area ya Nyamira. Igochinga kichu umwana uyo yagotumanyi buna ni gabasire na mamumu abasomo cyobosongo asata maitenka imamumu abache ekra cyaka ko mubwatia gochenchera yembasi atari kumanya buna nere kugenda nsemeri ya magombo igo mwana uyo mwali ya aita chinsemo cyanya mataro na gosoka chinsemo chimbasi ya semargo yabono ajire kachinga cya itiro mwana ni gato kirensemo yembasi aso ikiraboni gatamanya tinka yago cyano na boni gochinga kicho basabali ama yababere bakoiro mwana uyo libono mamu mwabo gose familia ye enyare geko umusenyare abanyare kwira enka yabo yagarukirira bekewe sokya kolengano mwana uyo ni gagote abuna ni go basire na ngine nsemeri yabo songo abo igo ni gagote mamu mwabo ni gakuru kwa Linet Kerubo asa mwana ujanyara kutumanyuna iseni gakuru kwa Dominic Maina kuruchinsemo chiri cha magombo nego chengaje mwana uyu hapa kutumanyibuna sokro ya ni gakuru kwa Malaki Orito chinsemo chia magombo ngabona mwana yari gocha aso kiraboni ga tetara manyekana boikiranu nkayinginare isenka yana sokro yenka yale kolende ngani mwamune liko tebekana buna mwana isobo ni gakuru chinsemo chiri cha magombo kolenda sebono ni gare chinsemo chimbasi iyo kutoka se ward ya Nyakoe maiga yogo sirre na mamumu abo chinsemo chiri cyobo songo ekeracha kubata mamumu abo umubwatia kolende tamanya nginanka yale amaga yo mwana ni ganyore chinsemo chimbasi aigase ward ya Nyakoe to wangana chumono yala kote base margo yabono chide ka chaitere chinkane de komisana naga yo toka nakyo korko wana mono nakyo korko si nongai kai kwala kurwa wana mono araigo bono kai mau minaje wana mono lende kai mau minaje awasireja kai mwale kurwa Kijauri ngimoja tao karo. Mwa komboete. Like mau mina karo ko. Dine tingo. Dine tikero ko. Tato mino na kya karo ko. Dominic ngo. Dominic Maina. Sokoro yao na kya karo ko. Mara kingo. Oh? Kwana mono? Mara kingo? Olicho? Olicho? Olito? Oh. Ano kuruma gombo? Mwanchu muligeli bono oyino mwana oyibono siretego ikraboniga etaramanyekana nkayinginare abayigo nige gotebekana buna umwana oyibono nigo tokire chinsemo chimbasi aigase ward ya Nyakoe maiga yogo siririwa na mamumu abo chinsemo chiri cyomo cyobo songo igobone nkaya nigo yaburiwe kane kibuna nkonyara baro umwana obo oyobo oyibona sebono gakirega chinseme chiga chimbasi gobono na boroboti rogoika kagatena uri mu bwate nacho wakoroboti go tia sabanya nyimbo uno kwa munyigo mwanchu muligere yangi nani gakoro kwa Linet Kerubo iseni gakoro kwa Dominic Maina karo soko ya yakoro kwa Malaki Orito urochense mu chiria chia magombo na gotingana na yubono nigo abanyakenya urochense mu chiri chia abanyanchaire gotoka se woderi ya Murenda se bunge ya Bonchali me county ya Kisii
bagokia na gwecokia na gusira omusamaria yo muyo nyara kubakonya asoko bagachira oboraro korwa asense meyo bagotebo na bwabere bogosareka seke kyo mwaka yo mogo ogikabono botanya koroswa igochinga kechiba musirio omwe bwense meyo gojibona gotebo igitense meyo korotota enchera oboraro bwabete bogosareka obono botanya koroswa bokubwatense meyo yabotoro nansira igobanyareko mo como sira omusamaria aserieta imanyekanete buna Ronald Matoke bujibona bugako bagachira oboraro asense mejo achinga kichinwa mu kirimo misiye bwe godi ya soko nyara gutabaikanga soko nyara kubikira nyamagendro anemona sobo agachi anene bono oboraro bo abamenyi bekinyoro kya Bonyanchaire kutoka seward ya Bomorenda ebunge ya Bonchari ase county ya Kisii nigo besokya na koro kyo mogokobo kubwatekana n'oboraro ubu bwasaregeta matuka manga irire botanya korosigwa ubu bwarosetigwe n'omuntu bw'omoyo bw'wancha oboraro bwo kubwatani botoro nansaria abamenyi abo baikena naso okwigora gw'edaraja y'ubene nigo bagokiwa mono na kumwakira omusamari omuya serieta engineer Ronald Matoke bunambuya asokwero ko baroseri oboraro ubu bwachandire asekero egetambi kubwatekana no kwigora gw'ekisukuru ase wiki gocha abanyakinyora abo nigo bateba buna oboraro bombo chikobakonyera abana bagotambuka gw'ekisukuru nobo igona abantu bekengumbu gotachamachi ono mogoko manene naintu twarorire daracha ye kuruna gachite na nyakora daracha ya rosigu muneye konya togusinyuka ende kanisa abana basinyuka enda nane school bana mbachandika sana twagokire injinio mtoto roseire daracha ngiya abana bono mambi mande inko igorwere school abana ngweta bare bagende school rani ntumambi bono kwenda tole kanisa bange mbanya kwenda kanisa esauriye daracha egwete. In fact, wasomia abana negente kia sana. Omwana oyo itokoro kurona di engineer Matoke akorire gasingi ya sana. Edaraja nera rosete ya saisi akaenda buigara rogoro pone na oga edaraja ingi kabisa akoretere very standard umongena naro yo moga amache irete nege koro tokiae. Igente kyo mwana itokoro ku engineer Matoke akaligereri sana agatebana bakakonya abantu beke area yonsipi ya Bomorenda. Omongino yo amachete roche ga kabuneka oyo korukubonariri ase tarache oya gweto mutienyo nane paka bono abantu bataigotambuka bataikogenda guchia buna guchia eto sumbuete lakini omwana Matoke bwerure orosiri bantu bagure nsa bange gisimi cyakire bikoroto byakire buna nje nkiagendete nanjo manyane batse banyarese koroto kiagendete ngajuke bwati nakarase gyache ngabwati njera ngagendanga nigo bamomochia omwemsie bwe wodi ya Bomorenda John Ombati asoko bamumbia nonya maiga yogotarera nsemeyo ekero oboraro bwo bwasaregete na tacheti kwira gitambukero omogoko manene ase engineer Matoke atokonye gotoroserie tarache moroje tobwato mwesimi wagaiga na achete akajerigereria tarache akabwatie njera kagenda lakini miaka yonsi pi twachandekire etarache ya rosi gwe standard gete tutamatika ne rosi gwe omwana engineer Matoke tokore binte bia na ade tosonya sagati ade komokonya kubwatika ne tarache ye nona bana bakwande skuru bono ne skuru iguru Jumatatu ngwetera bare bare yiga iguru ya engineer Matoke ngakimota iguru ya engineer Matoke nonya nabo nigo bamuboririe Matoke kogendera kubakonya nabo igogokonya chisemo chinde ase wodi yo ya Bomorenda twagokire sana tiganya saa museseni omwana ito engineer Ronald Matoke kaindiri asakale nyasa museseni kabisa abana abange bakire chi school chi scholarship chi education abana bakwenda chi secondary chi college chi university bonsipi obakonyere kwenda bali school esa makonye naenda mwiraniri ngambu ya mono Matoke sore inyukunganya lezo nakwana naenda ogenderere boigo ogenderere gotomenta obuya bwao ogenderere jengo teba mbiya mono asengencho yegasi yakorire tariga igoka rosiri gochingumbuga orosiri chidaracha etaracha nagenda tekorosi nando mukyo yabwa tutetagenda gokororo mbake ngakika nyasaya uwancha na intumzo kwa mwachi kura agenda gokore mermerio kataribo ingo ripoteri ya Egetaseni Kiandizi TV Editaria Nenjuli Kerubu
Biamuno humurikito jurike rubasa roboti rwa centre yo boikirano gotigana yibono moncho murikira togenda kumurikira ryabereka gwatekana gokorekana aboroki woni bababori kuba na maiso chinga kechi geskuru kigo kikogurwa abayigo na aboroki akone kibuna ngo bwaterana barama na abayibori chinga kechi gabana bago kigo cha ASC Skuru ekire buri tukuri Jumatatu kubatikana ukorere ko murayi bwense buya Musamwa Ruto ego chinga kechi abarundi asibara babori kuba maisenga ke bago kikorera ni abana Skuru kone kibuna ngo yatana na bale na wetanga kurase basekana ubunenchire mu yoko wa maiso asibara ego chinga kechi abayibori bana babori bakone kibuna ngo balinda bara abana babo nakone kibuna bayikirite Skuru asenchire bwenete eriko nyara gotatu tangu chinde chonsi igoro yoga kwa bwa Skuru anamara chinsemo chiri cya rokana ukunwa ne toigo kubwatikane mbere nyinge ijaba ke kone kiwasama tuko abwangoiga maina wana mbacha buya na ndi borokererigwe woni gintu gitigarite mbarabu bairiri bagari nene elinde banyare gokora maya na bana bari bari sikari ba minto bararigirire NDCTV ne ringa amorokeri na maya na ende karoba kugira baibuli mbanyare gosenigwa bono nigo ngo kurera chintera bacheito chibigipigi chi matatu ekera abana bagocha kuigure Skuru chibara chito nchiri chingi ya mone mbura yatwega chisaria kurinde nabakureire nga munyare kuira abana baito buya ngora baike Skuru buya naende bache kuina tonyole ngambuya abaiboli bana bankoira nabali ku Skuru kuba kogenda lingana linene omwiboli akobogoli awusechu kumwasa abana nuko banyora asamasabo nuko bakwanira nuko borokereria kiagera chinga kiechi tomenyete bono gochire chinkongu chinga kiechi nchibwe kaini chinga kichiakare ekera abande baito twakinete borokereria abana aso weke yoko nene nogosorora irinda abana banyasaba konye bairane gochi Skuru naende bakore mukiabwo gosoma igo nari gusaba nga baiboli ekero mogo korayo onye muri babere gomoko bwaterana mwensi. Tumefundishwa na wahubiri wetu kutoka kitabu cha Waefeso 6 mlango wa kwanza kuendelea hapo. Tumeambiwa kwa tuweze kutii wazazi wetu ili tuweze maisha yetu yaweze kuwa marefu. Toka Gasode BH leo tumefunzwa mambo mingi na nimefurahi sana na nawashukuru sana pastor wetu ambao wametufunza na gotigana yibono moncho murigereriani ko chinga kyecho gati y'abarayibe kikanisa banyarire ko boli abayiboli bakokane kibuna nko bwatana bale n'abana babo nakone kinanko bekari Skuru asenchire bwenete na chinga kyecho nigo babure serikali kane kinkorero bolindi boisaine ana uchinse mo chiri cyaba cyo kunune toigo chinga kyecho gati yabwatani kurwa asensemeri ya Bustia abakora wano mu bunge Rafaeli Wanjala ni gobono anyarire ko boli serikali kane kibuna Skuru chiri cya kunone toigo abana barunko ko barobolindi boisaine ane mono gotwara chinchira nyari wetanga kurwa seto igana monase county ya Busia yema Skuru ko mikorora kana gotwara umucyanda umuntu kuno neto igasensemejo asuganda bari baboriro kana kibuna ko bale maisekera ko batoka abana babo anekinse mu kirikiya bakigo kunwa neto igo. Nilipata CS jana akisema kwamba mashule ambao bado wako ndani ya maji basi hawezi kufunguliwa kwa wakati huu. Hata sisi tunasema kwamba mashule ambao bado wamesimama kwa maji, madarasa ambao yako kwa maji, mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe. Jumatatu hatuko tayari kuachilia watoto kwenda shuleni kwa sababu ya usalama wao. Jinsi hali ilivyo, siko tayari kwa sababu usalama wa watoto. Kuna wale watoto wa chekechea, kuna wale watoto wa grade 1 na kuendelea hawana usalama ule wa kuenda, kwa sababu unaweza ambiwa mtoto ameanguka kwa maji na amefanya nini? Amekufa. Wale watu wanahitaji usaidizi, ni watu wengi sana. 540 ni wale vitu zile zimekuwa ready, watu wa Red Cross wengi waweza kungoja kwa sababu hatujui zingine zitapatikana lini. Lakini sasa ni kuomba tu wataenda kwa ground tena ku identify wale watu wengine ambaye wako na hizo shida
na gotigana y'uno mwancho muligera yo murai wense ni ganya aragotware gaikarona bwatani kurwa sekyo mekiria gatene tabanyagitari KMPDU aseri tukuria rero kunenchire mu yoko nyara kwane kibuna ngoikarane baramaganyo y'abanyagatari abo goikarania obokorria sensemeria yobo chano unenchire mu yoko nyara gosira nseme y'umurai wense ni gate biruna bagendere kubwaterana asensemo ya serikali kwane kibuna ekyo mekiria KMPDU nabagana abanyagatari ngoikarani kubaroko gani kwabo enchira nyara gokinia anemono ebirengo asensemeria yobo chano nabo rutoniga tabuna ni gobarenge tugochikerania umurobori bobogene bwense gose universal healthcare ayibona atebere buna ego chigosirwa mone serikali chingege chinigate birubuna mbagende rwekerania machivu asomu chando boy wizara yobo chano yabakego twara asama tukabango iga asege kare kibo igomora ibwense nali era gochikwane kunana bachigosire nsemo yobo chano anene abanyagetari na gotiga naro mulikio batambaze wizara y'uburimi Paul Rono ni gobona nekiria bari mibuna oboyo barabe bakonyora n'oboyikirano okwana litukulira kurose county ya Kericho ni gobona aine kibuna abari mibali banyerete bakwirikia sokonyora oboyo ni gobachikonyora oboyo oboyikirano gekerangani go n'oboyo babiri bogotoka bwasama tukamaiga abasabare miya bange barokana kwemurunga ni mono igochinga kejate biri buna serikali ni gere maiso asebono kwa aine kibuna oboyo obemburi go chikobwato gogochia sabari mibuna nchire mu yokonyara go obolemi aiga sense ya Kenya. 99% ya fertilizers yenye tulipata ni mzuri na wakora wote tumetoa. So ningependa kuwajulisha wakulima, tuende kwa shamba, tuendelee na kazi yetu. Usiingie kwa porocho yenye haina maana. Kwa sababu tukiongea na wakulima wengi wanasema hiyo kitu hatukuona. Na tumesema kama mkulima, kuna mkulima alipata shida kwa hiyo fertilizer, tumesema iwe compensated free na another to pressing kama ametumia, kama hajatumia anarudisha hiyo fertilizer, tunapatia ngine. Onchumo ligono kubwatekana nebiro na onko yakiro musumali amangana majya senchira yobo ikirano asemargoba yabone tukuri Jumamosi ekatogo chikwanda sensemende yeke ombo Jumamosi onchumo liga samangana yarenge toboyi nabo igana amangana yarenge tobolimi na obono togo chiko yakiro musumali ekaro kilibono omubwatani no mone kurwa sensemo yobo limi boigo ojibono go chikwana mange goro yoro bot rubondo wabero ko bwatu ko bene igoro yaba director igobono akira senseme studio gontomole kira mange igoro yobo limi nabo tomolekere na kisiasa ya rokane kuligereri na koirani maiga amangana yarenge tobo ni ngatuko chikumulekera twake mbakoromoni asemargoba yabona umunchu muri tatugereni asoro boti rotangana nyarwo kumanyibuna omwana yomo omanyekanete buna junior niko bono umunchu muri rya tokira asemargoba yabono chinseme chiga chemba sije gotoka se wodi nyakoe umwana yomo umunchu muri romanyekanete buna rita junior niko bona tokire sensemo yembasi ije gotoka se wodi ya nyakoe kolengano umwana ni gawata yabuna niko basirene na mamumu abo chinsemo chiri chiabo songo asomu chomo nebo county ya Kiste igagata yabuna niko basirene na ngina sensemeria yabo songo kolengano umwana ujibo igoni igagata yabuna niko bali kurwa nsemo ya Kijauli ekero baiko mu chobo songo na obasirene na mamumu abo aso ikiraboni ngo umwana TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye